Atividade ou programa servisu sensibilizasaun servisu meiu ambiente kona-ba papél komunidade protesaun ambiente eskola, ne'ebé hala'o iha Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola nian. Hetan apoiu mós husi Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato. Señór Crisviano Bobobelo hanesan responsavel servisu meiu ambientál iha Oekusi RAEOA. Mai ita hotu akompaña Señór Crisviano Bobobelo nia esplikasaun kona-ba servisu meiu ambientál. Ohin loron, edukasaun ambientál. Hakle'an liu kona-ba papél eskola ba komunidade eskola. Oinsá, sé mak atu tau matan ba eskola, ezemplu, ETARO. Presiza servisu hamutuk, manorin sira, diretór da eskola, manorin sira iha eskola ida-ne'e, depois, Conselho dos Pais, viziñu sira, keta iha impaktu ruma, viziñu sira mak destroi fila fali. Tanba governu prevee orsamentu atu konstrui eskola. Ita tenke servisu hamutuk, papél komunidade eskola nian. Señór Crisviano Bobobelo hateten katak, ko'alia kona-ba meiu ambiente la'ós ba ema ida. Maibé iha artigu 61 hateten katak, prevene meiu ambiente. Tanba ema hotu hakarak moris iha meiu ambiente no saudavel. Valeta sira bele entupidu, bee sa'e ita, satan ita hela besik lagoa sira hanesan ne'e. Ita tenke kuidadu. Tanba ko'alia kona-ba ambiente, la'ós ko'alia kona-ba ema ida nia moris. Ne'e bahasa karik dehan hanesan jantung, pulmaun, babalada sira, ba ai-horis sira. Ema hotu-hotu iha direitu atu moris iha ambiente ne'ebé saudavel. Iha Konstituisaun RDTL artigu 61 prevee iha ne'ebá. Kuandu ita la atensaun ba ambiente eskolár, bele impaktu direta ba ita estudante, ba komunidade. Akontese rai-manas. Akontese rai-manas. Tanba saida mak ohin loron iha mudansa? Tanba saida? Hahalok ita ema nian. Ita la nabelun ho natureza, mak ohin loron bele sai akontese. Dala ruma ita la sente, manas liu. Sira husi servisu meteorolojia hateten dehan, ohin loron sa'e ona to'o 36 grau Celsius. Entaun manas liu, tanba hahalok ita ema, ita haree ai-laran sira, fatin ne'ebé ema tara bandu ona, ita lere hotu. Pero pergunta orsida parese balu sei husu. Tanba saida mak ami labele halo to'os, ami han husi ne'ebé? Ha'u hanoin kala iha eskola ETARO, horiseik ha'u konsege mai halo koordenasaun, ha'u halo observasaun, ita iha bee di'ak, bee posu di'ak. Maibé ita kuandu la kuidadu bee, ita la popo bee. Tanba ita-nia komunidade balu, iha sira-nia moris sei presiza bee. Karik ita bee iha, liuliu mak ita uza bee torneira. Kuandu ita la uza kran, dala ruma ita bee ne'e suli estraga. Maibé ita-nia viziñu sira, komunidade balu sei presiza bee. Ne'e mak ohin inísiu ha'u hatete. Ligasaun ambiente la'ós ba papél ambiente de'it, haree. Liga mós ba SAS, liga mós ba agrikultura, liga mós ba peskas. Nia área hotu-hotu nia iha ligasaun ho servisu meiu ambiente nian. Lixu ne'ebé mak ita ema la utiliza ona. Depois sira prodús, ba fali ita-nia bikan alumíniu sira-ne'e, plástiku sira-ne'e. Iha kompañia ida nia toma konta, tanba ne'e ita-nia Estadu Timor-Leste sira halo akordu, asina MOU ida ho kompañia ida. Ita hanoin katak lixu ohin loron seidauk vale. Maibé governu mós la toka, la dukur ho buat sira-ne'e. Sira buka asina MOU ida para rekolla lixu sira-ne'ebé mak ita la uza ona bele sai fali, halo resiklajen. Ha'u hanoin katak husi eskola balu mós sira utiliza Aqua ne'e, hodi kuda buat ai-oan ruma. Eskola Verde, kuandu iha sidade Dili, balu utiliza Aqua sira-ne'e, sasán balu ita la uza, sira bele uza fila fali. Liuhusi sira-nia kapasidade. Ida ohin ha'u hatete, roda aat sira-ne'e bele halo matak eskola jardín, tipu de atividade eskola verde, kompostu husi sira. Halo uma oan, depois halo hili roda aat sira prodús husi kareta, motór sira-ne'e, ita bele halo hanesan ne'ebá iha jardín de eskola. Iha eskola, ita iha Oekusi, iha SMK, sira bainhira kuandu halo avaliasaun ba atu sai, kada turma atu sai primeiru lugar, sira konvida ami ba iha tinan kotuk liubá. Sira foti husi sira ofisina sira-ne'e. Roda aat sira, sira halo lugar, depois sira pinta. Pinta. Halo moru, misalnya kala etar moru hale'u. Eskola balu, dala ruma ita ko'alia kona-ba moru, seidauk. Ó bele moru, ita tau bele, ohin hanesan Indonesia hatete, estudante sira iha komprensaun kona-ba ida-ne'e. Maibé inan-aman sira, viziñu sira, molok manorin sira, estudante sira fila ba uma, viziñu sira mak tama. Entaun signifika ita-nia be musu ne'e, iha hela ita-nia viziñu, konstituinte ita atu hela. Tanba ita servisu hamutuk ho komunidade, ohin temi ne'e papél komunidade eskolár. Viziñu sira mak estraga, oinsá ita atu hela. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, tuku 4 mak sira tama, ita aula tuku 8. Seguransa mós pas nia toba dudu, mai, dadeer-saan mai, moru metru hira mak ba ona. Tanba moru ne'e ai-maran, sira presiza sunu ai-maran, la presiza hili ne'ebá, hili de'it iha eskola oin. Roda aat sira ita bele kuda hali Portugal, kuda ai-oan, ai-dili ba sira-ne'e. Ita iha kultura, iha sukaer ita bele, tau sukaer ita bele sai ne'e. Kalau ami lansamentu iha sede suku ami konsege kuda ai-hun hira. Ha'u-nia naran kompletu Crisbiano Gomelo, hanesan responsavel servisu meiu ambiente iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Oke, obrigadu. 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 Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.